Herkese selamlar efendim. Bence hayat tesadüflerden ve böyle karşılaşmalardan oluşuyor. Geçenlerde bir kahvecide kahve alırken Erkan'la karşılaştık. Hoş sohbet, muhabbet, ne iş yapıyorsun, ne ediyorsun derken çok ilgimi çeken bir iş yaptığını öğrendim. Malum biliyorsunuz ben bu Amerika'ya gelmemizdeki en büyük motivasyon Vera'nın eğitimiydi. Erkan da aslında bir eğitimci ve üniversitelerde öğrencilere danışmanlık veren bir şirketin sahibi. Doğru mudur? Doğrudur. Evet. Evet. Dedim ki hemen seninle bir içerik çekmemiz lazım. Bunları insanlara anlatmamız lazım. Çünkü halihazırda bu kanalı izleyen Amerika'da da Türkiye'de de çok fazla benim yaşımda insanlar var. Çocukları için bazen sorular soruyorlar, böyle sosyal medyadan bana ulaşıyorlar. O yüzden dedim ki hemen bir video çekelim, bir içerik çekelim. Sen bildiklerini anlat, insanlara yardımcı olalım. Erkan diyorum çünkü yaşıtız. Evet. Heh. Evet. Evet, biraz kendini anlatır mısın? Evet. İsmim Erkan Acar. 2001'den beri Amerika Birleşik Evet. Devletleri'ndeyim. Master'ımı burada yaptım, doktoramı burada yaptım. Sonra da bu işlere girdim eğitimci olarak. Uluslararası ve yerli öğrencilere danışmanlık yapıyoruz. Türkiye ve farklı ülkeler, Amerika'daki Turkish American veya işte buranın Amerikalıları diyelim, velilere ve öğrencilere eğitim danışmanlığı yapıyoruz. Kişiye özel, yani personalized college consulting danışmanlık yapıyoruz kişiye özel. Çok güzel. Şimdi şeyle başlayalım önce istersen. Biz tabii yani ben üniversiteyi falan Türkiye'de okuduğum için Türkiye'deki üniversite sistemiyle, üniversiteye giriş sistemiyle Amerika'daki üniversite giriş sistemi tamamen farklı. Farklı. Hatta şöyle bir durum var. Benim bildiğim kadarıyla işte 80 öncesinde böyle üniversitelere teker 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 başvuruyormuşsun başlıyoruz. buradaki gibi. Evet. Ama sonradan işte ÖSYM'ye getirip şey yapıyorlar, böyle bir ne denir? Merkezi sistem. Merkezi sisteme geçiyor Evet. Türkiye'de. O yüzden biraz daha farklı oluyor. Burada nasıl oluyor işleyiş? Evet. Şöyle genel bir tablo çizelim. Şimdi öncelikle Amerika Birleşik Devletleri'nde 4000 üniversite var. Yani rakam çok fazla. Kalitede gerçekten üst düzeyde diyebilirsiniz. Evet. Bunu söyleyebilirim. Mesela Çin'de daha fazla, Hindistan'da daha fazla üniversite var ama buradaki kalite çok daha üstlerinde oradaki üniversitelerden. Şöyle söyleyeyim, belli kurumlar sıralamalar yapıyorlar bütün dünyadaki üniversitelerin. İlk 100 üniversitenin 35'i 40'ı Amerika'dan çıkıyor. Evet. Çünkü üniversitelerin çok ciddi bütçeleri var. Yani Harvard'ın 52 milyar dolar, milyar dolar. İşte Princeton'ın işte 30 küsür milyar dolar. İşte Yale'ın işte 30 milyar, Stanford 25 milyar dolar. İşte efendime söyleyeyim Texas sisteminin işte 25 milyar dolar. Milyar dolarlık. Yani geçen ben bakmıştım ilk 150 üniversitenin bütçesi neredeyse 300 milyar dolara falan geliyor. Böyle inanılmaz rakamlar. Türkiye'nin 13 katı büyüklüğünde bir ülke burası. Evet. Yani ekonomi tabii ki iyi. Ekonomiyle üniversitelerin de çok ciddi bir irtibatı var. Üniversitelerde çok köklü üniversiteler. Yani Harvard Üniversitesi işte yakın zamanda geliyor. 400. yılını kutlayacak. Evet. 400 yıl. Ve 250 yıllık, 200 yıllık üniversite görmek çok sıradan bu ülkede. O yüzden çok ciddi bir şey var, standart var. Çok yüksek bir standart var. O yüzden de en fazla uluslararası öğrenci bu ülkeye geliyor. 1 milyondan fazla uluslararası öğrenci var. Hala gelmeye devam ediyorlar. Ve şöyle enteresan bir detay var. Buradaki üniversiteler malumunuz paralı. Devlet üniversitesi de, özel üniversitelerde paralı. Yani para veriyorsunuz. Başka ülkelerde, özellikle Avrupa ülkelerinde mesela ücretsiz. Bizde Ya da de çok, öyle. evet bizde de öyle ve çok cüzi rakamlara Evet. okuyorsunuz ya da. Yani öyle çok böyle yormayacak rakamlar. Ama yine de uluslararası öğrenciler buraya geliyorlar. Burayı tercih ediyorlar. Çünkü kalite. O üniversitenin bütün dünyada geçerliliği var. Devlet de bunu teşvik ediyor çünkü bir ekonomi oluşuyor. Tabii ciddi bir ekonomi oluşuyor. Uluslararası öğrencilerin Amerikan ekonomisine katkısı 40-45 milyar dolar senelik. Çok iyi. O yüzden böyle bir şey var. Nasıl başvuruyor peki çocuklar? Şimdi başvuru tek tek başvuru yapıyorsunuz. Tek tekten kastım şu, üniversiteleri siz seçiyorsunuz. Belli platformlar üzerinden başvuru yapabilirsiniz. Bu işinizi kolaylaştırır ama okulu siz seçiyorsunuz. Bu size bağlı. Yani istiyorsanız bir üniversite seçersiniz, istiyorsanız 10 üniversite, istiyorsanız 20 üniversite seçersiniz. Bizim tavsiyemiz 10 ila 14 civarında üniversiteye başvuru yapmak ve
Bunun sebebi de kimin ne kadar burs vereceğini bilemezsiniz. Onu söyleyeyim. Yani policy'leri vardır, değişir bunlar, senelik değişir, uluslararasılara verirler, işte kısıtlarlar, bütçeler değişir her sene. O yüzden bizim tavsiyemiz 10-14 arasında üniversite ve şunu bilmeleri lazım, velilerin de öğrencilerin de bilmesi lazım. 4000 üniversite var. Şimdi buradan neyi seçeceksiniz? Bunların da bir sıralamaları var. Amerika'da çok güzel kurumlar var, bunları sıralama yapıyor. Bizim öğrencilerimizin %99'u ilk 100'den kabul alırlar. Zaten yani ilk 100'den kabul almıyorsa ben onu zaten bir başarı kabul etmiyorum. Zaten kişiye özel danışmanlık dediğimiz, yani personalized college consulting dediğimiz şey şudur. Kendi oğlunuz, kızınız, kendi kardeşinize nasıl danışmanlık yaparsınız, nasıl en iyisini istersiniz o öğrenciye, en iyi sıralamadaki üniversiteye, en iyi bursla nasıl sokarsınız? Mesele budur. Çok basit yaptığımız iş. Ve süreç şu şekilde başlar. Aslında 9. sınıfta da başlar, 10. sınıfta da başlar, 11'de. En erken yani ortaokulda başlaması lazım. Öğrencinin de velinin de kafasında ben Amerika Birleşik Devletleri'ne gidebilirim. Bu fiyat olarak da çok uygun, onu da konuşuruz. Öğrencinin belli yönlendirimler yapılması gerekiyor. Lisede ortalamasının iyi olması gerekiyor. Belli sınavlara çalışması gerekiyor. Belli ekstra curricular aktiviteler yapması gerekiyor. Böyle yönlendirmeler daha 8. sınıfta, 9. sınıfta yapılabilir. Bizi veliler arıyor. Biz ne yapabiliriz? Onlara öğrencinin kapasitesine bakarak bir yönlendirme yapıyoruz biz. Çok özür dilerim, araya gireceğim. Şey mi yapıyoruz peki mesela, çocuk ortaokuldan sonra hayali işte atıyorum doktor olmak. Evet. Ya da işte mühendis olmak. Evet. Mesela mühendis olmak istediği için de mühendislik fakültelerinin iyi olduğu üniversite mi seçiyor? Ya bölümün üzerinden mi üniversite seçiyoruz, yoksa üniversite üzerinden mi bölüm seçiyoruz? O çok güzel bir soru. Şimdi Amerika'da genelde üniversiteler bölüm bazında kabul vermiyorlar. Toplu olarak öğrenci alıyoruz. Sebebi de çok enteresan bir sebebi var aslında. 3 üniversite öğrencisinden bir tanesi üniversite hayatında bölüm değiştiriyor. Evet, bunu biliyorum. Bu çok doğal bir şey. 9 üniversite öğrencisinden bir tanesi de 2 kere yapıyor bu işi. Oo, Bu çok yaygınca, bu normal bir şey. İnsan doğası bu. Yani insan keşfediyor kendini, ilgisini, alakasını. 18-19 yaşında bir çocuk kafası atabilir, değiştirebilir. Bu çok doğal bir şey. O yüzden genelde bölüm bazında değil de toplu olarak alıyorlar öğrencileri. Değişiklik yapabiliyorsunuz. Bazı okullarda, bazı bölümlerde, mesela Carnegie Mellon, çoğu insan duymamıştır bunu. Computer Science, bilgisayar bilimlerinde bir numaradır. Yani MIT'den bile iyidir bazı spesifik bilgisayar bölümlerinde. Ama oraya özel bir kota koymuşlar. Anlatabiliyor muyum? Toplu olarak almıyor. Oranın kotası diyor ki ben %7 ile alırım, 6 ile alırım diyor. Böyle olan okullar da var. Onu söyleyeyim ya, o detayı. Ben Fen Lisesi mezunuyum. Trabzon Fen Lisesi mezunuyum. Benim arkadaşım birinci sınıftan, biz o zaman 3 sene okuduk liseyi, 3. sınıfa kadar sadece mühendis olmak istiyordu. Hatta inşaat mühendisi olmak, babasının işini devam ettirmek istiyordu. Fakat o 18 tercih yapıyoruz, Evet, kutucuklar dolduruyoruz ya, evet. araya bir tane boş kalmasın diye Cerrahpaşa İngilizce tıpı yazıyor. Pardon, Çapa İngilizce yok, Cerrahpaşa İngilizce tıpı yazıyor. Şu anda onkolog. Yani hayal Evet, mühendisi olmak. evet, evet. O yüzden çok hoşuma gidiyor buradaki sistem. Yani çocuk üniversiteye geldi, mühendislik okuyacak. Yok, bana göre değilmiş abi. Evet. Deyip sanat okuyabiliyor. Okuyabiliyor. Ya da işte sanatla girip ya ben tıp okumak istiyorum, insanlara yardım etmek istiyorum Tabii. dediği zaman oraya geçebiliyor. Böyle Evet. kriterleri tutturursa. Çok ilginç. Peki siz öğrenciyi nasıl hazırlıyorsunuz? Bizim Ve mesela Türkiye'deki bir öğrencinin, bu arada şunu da söylediniz, yani Amerika'daki liselere de tabii ki danışmanlık tabii ki veriyorsunuz. buradaki liseler. Türkiye'den de burada üniversite okumak isteyenlere de danışmanlık veriyorsunuz. Master doktora da var bizde. Master Ya benim doktora master'ım, da. doktoram buradan olduğu için, yani ben sistemi iyi biliyorum. Çünkü üniversitelerde de çalıştığım için. Yani biz doktoraya kadar veriyoruz yani. Doktoradan da mesela personal statement'lar yazımlarını da yaptık biz. Beraber yaptık. Doktor öğrenciler tabii işi çok derinlemesine biliyorlar ama takıldıkları yerler oluyor. Onlara da servis verdik. Master'da da çok verdik. Ama esas fokus olduğumuz alan bizim tabii ki liseye gidip üniversiteye geçmek isteyen insanlar. Süper. Biz de şimdi Türkiye'deki sistemle biraz daha hani karşılaştırsınlar diye istiyorum. Türkiye'de işte belli puan sınavlara giriyorsun. Belli puanlar alıyorsun. İşte hatırlamıyorum, çok değiştiği için. Hani bizim zamanımızda ÖSS vardı, ÖSS vardı. O puanlara göre de üniversitelere yerleşiyordum. Burada da ne o? Ne dedi? SAT var, deniyor. ACT var. Evet. Üniversiteler ne bekliyor sizden? Başvuru yapacaksınız. Evet. Bir öğrencisiniz. Evet. Birincisi Grade Point Average, ortalama. Tamam. Türkiye'den başvurduğunuz veya buradan başvurduğunuz fark etmez. Ortalama. Okul ortalaması. Okul ortalaması. 5 üzerinden 4. Evet. Neyse. 500, Türkiye'de 100 üzerinden oluyor. Aha. Amerika'da 4 üzerinden oluyor. Amerika'da sistem biraz daha farklı. Bir de weighted GPA diye bir şey var.
kafa karıştırmak istemiyorum Evet, bu konuda karıştırıyorum. velilere. Sade olsun. Onları biz yapıyoruz ama bunları biz velilere anlatıyoruz. Antiparantez. Velinin de her şeyi bilmesi lazım, öğrencinin de her şeyi bilmesi lazım. Yani Tamam. transparent, her şey açık. Bu bir GPA dedik, ortalama. Bunun yanında Amerikalı öğrenciler için, yani burada doğup büyümüş Türkler olur, Amerikalılar olur, buradaki de öğrenciler için aldığı derslerin kalitesi. AP dersleri var, dual enrollment dersleri var, farklı dersler. AP ders ne? Advanced placement dersleri. Ha. Bunlar college level dersler. Bunları herkese vermezler. Özel kriterleri vardır. Bunların okuldan okula değişir liselerde. Bunu almak bir prestij meselesidir. Şunu duymuştum, çok özür dilerim. Lisede bu dersleri alırsan üniversite muaf Saydırıyor. olursun, Evet. saydırıyorsun. Sınavları var Ha, bunların. okey. Sene sonu Mayıs ayında İlginç ya. evet, çok değişik. Bunların yanında bir de dual enrollment var. Yalnız bunlar kafa karıştıracak. Oralara çok girmiyorum. Girme. Dual enrollment dersleri var. İşte IB işte dedikleri başka bir curriculum var. Bunlara girmiyorum. Önemli olan şu. Başarılı bir öğrenci nereden belli olur? Transkriptine bakacaksınız. Amerika'dakiler transkriptlerin iyi üniversiteler, top üniversiteler. İşte Harvard, Yale, Princeton, buradaki işte Georgia Tech'tir, Emory'dir. Bunlar detaylara da bakarlar. Yani transkriptin içerisinde. Gerilerdeki okul buna bakmaz. Sadece ortalamaya bakar ama iyi okul ne dersi almış. Adamlar beden dersiyle AP Calculus, AB dersinin arasındaki farkı biliyorlar. Anlatabiliyor muyum size? Beden dersiyle ortalamayı yükseltmiş. ama Tabii tabii. öbürüyle de- Öteki almış, müzik okey. almış, resim almış, Almış, bilmem. Bunlar burada da var bu dersler. Tabii. Ama öbür tarafta adam almış AP Physics almış, AP Chemistry almış, AP Environmental Science almış. Zorlamış kendini ve hepsine A almış. Şimdi bu adamı tercih eder, o adamı tercih eder. Şimdi ikisi de 24 krediyle mezun olmuş diyelim. Biliyorlar fark. Bu birinci kriter. Tamam. GPA ve ders kalitesi. İkinci kriter SAT sınav, Scholastic Aptitude Test diyorlar buna ya da ACT. Çok özür dilerim. Evet. Türkiye'deki öğrenci bunu nasıl yapıyor? O Alıyor. buraya mı, sınava mı Türkiye'de gidiyor? var. Ha. Türkiye'de var. SAT de var Türkiye'de, ACT de var. Türkiye'de alabiliyorsunuz. Bu sınavlar şimdi 9 sefer, 8 sefer falan veriliyor senede. Türkiye'de de hemen hemen aynı, herhalde 7 sefer falan veriliyor. Testing merkezlerine gidiyorsunuz, bu sınavları alıyorsunuz. Buradaki fiyatı 60 dolar mı ne? Türkiye'de biraz pahalı, 180 dolar mı ne? SAT ve ACT çoğu okul bunu optional yapıyor. Yani bunu gönderebilirsin, göndermeyebilirsin diyor. Tamam. Ama istatistiklere baktığınız zaman bakıyorsunuz ki genelde SAT'yi almış öğrencilere öncelik veriyorlar. Niye? Çünkü bir ekstra bir şey sunmuşsunuz siz. Anlatabiliyor muyum? Ve SAT demek burs demek. Onu unutmayın. İyi bir SAT ile mesela Türkiye'den başvurdunuz. Dersleriniz 9. sınıf matematik, 10 matematik, 11 matematik, 12 matematik. Hangi matematik? Anlatabiliyor muyum? Dün konuştuk bunları, hatırlarsınız. Evet. Ama burada öyle değil. Burada farklı isimleri var. Algebra, Geometry, Math College Readiness, Math College Statistics, bilmem ne, AP, Pre-Calculus vesaire de gidiyor. Türkiye'de ya bu nasıl bir sistem diye anlarken bir bakıyorsunuz önüne SAT koymuşsunuz 1450, 1500. Ha diyor, bu adam boş bir adam değil. Bir ekstra bir şey koymuş oluyorsunuz. Aynı şekilde ACT'de de yapabilirsiniz bunu. 2-3 kere alabilirsiniz. Bu sınavı istediğiniz kadar alırsınız. Super score diye bir şey var. Oraya da girmiyorum. Orası da biraz kafa karıştırıyor. Biliyorum. Yani bu 7-8 defa sınava giriyorsun, en yüksek notunu gösteriyor. Evet, buna super score diyorlar. Evet, buna super score diyorlar. Öbürü ne? Üçüncü kritere geldik. En önemlisi. En önemlisi Konuşmuştuk. özellikle iyi okullardan, çok iyi okullardan ekstra curricular aktiviteler. Yani okul içi, okul dışı dersle alakalı olmayabilir. Yaptığınız aktivite. Mesela tiyatro. Mesela dizi, sinema. Yani bir çocuğun tabii o yaşta dizi, Yani sinema şöyle mi? olması Şöyle mi? biraz Şöyle şey mi? olur. Yani çocuğum tiyatro kulübüne gidiyor. Evet. Bu bir artı mıdır? Kesinlikle artıdır. Ona gitmesi lazım ve bunun devam etmesi lazım. Okuldaki tiyatro 9, kulübü. 10, 11, 12'de git. Okulda da olabilir, dışarıda da olabilir. Fark Ha, etmez. okey. Hiç fark Atıyorum etmez. halk eğitim merkezine. Olabilir. Oradan bir Tabii ki sertifika oradan da al. olabilir. Sertifika gerek yok. Ha. Beyan. Okey. İnanın beyan. Her şey beyan. Hiç kimse sizden bana işte Türkiye'deki tiyatro kulübüne gittim, bana oradan bir sertifika getir demez. Şu da hatta bir avantaj galiba değil mi? Yani tiyatro kulübüne gitti, orada takıldı, aksesuar bilmem ne bir şeyler de yaptı. Evet, Ama evet. sahneye çıktı, oynadı, performans gösterdi Tabii. bir şey. Yüzmeye gitti bir Evet, şey. bir şey. Tenis oynadı Tenis bir oynadı. şey. Yüzmeye Hiking gitti. yaptı bir şey. Evet, yüzmeye gitti. Güzel. Madalya aldı. Çok daha iyi. Çok daha iyi. Futbol takımında oynuyor. Kaptan. Çok iyi. Liderlik. Futbol takımında Türkiye finaline yükselmiş. 9 ta ilkokuldan başlamış liseye kadar. Okul takımı da atıyorum İstanbul birincisi olmuş. Anlatabiliyor muyum? Okey. Bunların da tabii bizim yaptığımız danışmanlıkta şöyle bir şey var. Dedim ya beyan esas ama mesela koçlardan referans mektubu alıyorsunuz. Öğretmen referans mektubu yazıyor ya, onun içerisinde ondan bahsediyor ki yani adam bir şey beyan etmiş. Ha, bunlar da destekleyici dokümanlar. Biz Türkiye'deki öğretmenlere bile, şimdi ya ChatGPT çıktı, onlar yazabiliyorlar ama onların referans mektuplarını bile biz bir taslak olarak veriyoruz.
Çünkü okulun beklediği şeye göre veriyoruz. Yani bazen öğretmenler yazamıyorlar. İngilizceleri yetmiyor. ChatGPT yazıyor ama yavan yazıyor. Orada da biz giriyoruz. Bu ekstra curricular aktivitelerle bir şey söylemek istiyorum. Özellikle Amerika'da yaşayan öğrencilerle alakalı. Birincisi mesela Science Olimpiyatı, Robotics, bilim olimpiyatları. Bunlarla ilgili yani adamlar sizden kansere çare bulmanızı istemiyorlar. Science Olimpiyatı. 15 yaşındaki çocuk ama orada bir takımın üyesisiniz ve science bir şeyler yapıyorsunuz. Bir uçak yapıyorsunuz, bir robot yapıyorsunuz, bir araba yapıyorsunuz. O gidiyor 30 tane okulla yarışıyorsunuz vesaire yapıyorsunuz. Diyorlar ki ha, bu çocukta bir ilgi alaka var. Bunun içine girmiş bu ve bunu 9, 10, 11, 12'de devam ettirmiş. Hatta takım kaptanı olmuş, kaptan yardımcısı olmuş vesairesi olmuş. Bunların yani çok severler bu üniversiteler bu kelimeleri. Science, olimpiyat. Math, olimpiyat. Robotics, olimpiyat. Bunu çok severler. Research yapabilirsiniz, araştırma yapabilirsiniz. Üniversiteden bir hocayla publication, yayın yapılır. Orada çocuğun ismi de geçer. Dediğim gibi kansere çare bulma yazısı değil ama bir şeyler yapmış bu çocuk. Yazın üniversitelerin kampları olur. Onlara gitmiş. Bir potansiyel. Tabii ki ortalaması iyi olacak. Tabii ki SAT'si iyi olacak. Ortalama 4 üzerinden Bunlar 3. artısı oluyor. Evet bunlar ama işte iyi üniversiteler zaten diğer rakamlar iyi. Neye bakıyor? Ekstra o curricular. artı sağlıyor. Orada özellikle ne yaptı buna bakıyor. Bizim danışmanlıkta verdiğimiz şey biz bu aktiviteleri tabii ki abartmadan cilalıyoruz, parlatıyoruz, Ortaya çıkartıyoruz. ortaya çıkarıyoruz. Bazı çocuklar inanın bir sürü şey yapmışlar. Biz zorla çıkartıyoruz bunları. Sorular soruyoruz çünkü. Soruya soruyoruz. Ya sen şunu ne yaptın? Ya bana diyor ki mesela biz başlamışız biraz çalışmaya. Bir hafta sonra ya hocam diyor ben diyor şey de oynuyorum diyor. Handball oynuyorum diyor mesela. Bir çocuk vardı. Handball oynuyorsun dedi. Okul takımındayım dedi. Evet. Kaptanım dedi. Niye söylemiyorsun? Anlatabiliyor muyum? Ya bu aslında benim de hatam. Yani iyice sormam lazım. Evet. Çocuk diyor ki ya sıradan bir şey diyor. Hayır sıradan olur mu o? Çok önemli bir şey. Çok önemli, doğru. İşte bu süreci yani burada çocuğun danışmanlık alması lazım. Ben de aslında vaktimiz yok ama her öğrencinin bir hikayesi var. Fail hikayeleri var. Benden önce başkaları çalışmamış yani. Kendisi ben yaparım diye girmiş için içerisine fail olmuş. Ve ya inanın çok üzülürsünüz yani. Paraları gitmiş, yanlış okullara başvurmuşlar. Ya 25 okula başvurup bir tane kabul alan öğrencim var. 1500 SAT ile başvuruyor. Çok yüksek bir puan. Sizin hedefiniz 25 okula başvurup 5 tane 10 tane kabul alıp sizin kendinizi seçmesi. Aslında öyle. Aslında öyle 10-14 arası alalım. Yeni üniversitelerden de başvuralım. Olmayabilir ama ilk yüzden Önümüzde seçenek evet olsun. ve burslar Evet. hangi önümüzde seçenek ben yani 25 yıldır yaşadım ya onlarca şehre gittim onlarca üniversiteyi ziyaret ettiğim için bakın diyor bak diyorum şurası güzel ama bak burası dağ Arkası başında var. biraz uzak yani mesela sen sıcak havayı seviyor musun diyorum bunu bile soruyoruz biz veliye ya Chicago'da yaşayın şimdi kar yağıyor değil mi Evet. ya biz Atlanta'dayız hava görüyorsunuz tişörtle Evet. oturuyoruz Evet. anlatabiliyor muyum ben Florida'da yaşıyorum esas biliyorsunuz Evet. çünkü orada denize girersiniz şimdi bunlara varıncaya kadar öğrenciye soruyorsunuz. Peki tamam. Şimdi gelelim esas mevzuya. Üniversitelerin fiyatları burada nasıl? Veliler Evet. hani Türkiye'dekilerin karşılamaları adına. Evet. Ya ben biliyorum. Sizden duymak için soruyorum. Evet. Çünkü Türkiye'de çok fazla son dönemde hani özel üniversite açıldı ve insanlar çocuklarını gönderiyorlar. Evet. Ve çok ciddi rakamlar ödüyorlar. Aslında o fiyatlara galiba burada Evet. okunabiliyor. Okursunuz. Evet. Şöyle şimdi interneti açtığınız zaman üniversitenin web sitelerine girin yazarsınız. İşte Georgia Institute of Technology, Georgia Tech, Emory. Yanında da tuition yazın, fiyatını yazın. Tak diye çıkarır size. AI'de çıkarıyor. Web sitesine girersiniz. Orada görürsünüz. Bu fiyat etiket fiyatıdır. İnsanların zaten korktuğu şey de bu. Yazıyor orada 55 bin dolar yazıyor. Ya üniversite fiyatı 55 bin. Ya ben bunu nasıl karşılayayım? Aslında o üniversitenin fiyatı 55 bin değil. O etiket fiyatı. Şöyle örnek vereyim. Hemen sonuca gideyim size. Bizim danışmanlık yaptığımız öğrencilerden geçen yıl en fazla ödeyen öğrenci ki o da bence fazlaydı yani ki orada biraz böyle akrabaları falan vardı oraya gitmek istedi 19 bin dolar ödedi. Bu fiyat 50 binden düştü. Çok normal bir üniversite fiyatı. Evet, Türkiye'deki evet. özel üniversite. Ve genelde geçen yıl benim öğrencilerimin en düşüğü 5 bin dolara okuyor 50 bin dolarlık okuldan. Çok iyi. Evet oradan düştü 50'den düştü ben de şaşırdım biraz ona 5 bin. 5 bin dolara senelik okuyorsunuz. Honors Scholarship ve çocuk da süper bir çocuk değildi. Bakın başarılı ama çok Beş- iyi rakam. ya inanın ben yani yıllardır bu işi yapıyorum. Ben de biraz şaşırdım o işe. Özel üniversite hatta dün biraz muhabbetini yaptık ya hatırlıyor musunuz?
Yani yurt parası dediler ki bana mesaj attı. Hocam dedi bana dedi yurt içinde burs vermişler dedi. $280 dedi. Dedim ki ya o 280 değildir. Senin yanlış var. Biz danışmanlık yaparken e-mailleri bile bize forward et diyoruz. Biz bakalım diyoruz. Sen yanlış bakarsın mail atma diyoruz. Biz bakalım şunu yaz diyoruz yani. Bir çuval inciri berbat etme. Sonra baktım mesaja hakikaten öyleymiş. Yıllık 200. Yıllık 280. Ya dedim bak bunda bir hata var ama hakikaten yıllık yani burs vermişler demişler sen bedava oku burada $280. Yani toplam çocuğun masrafı, yemesi, içmesi $15.000 gelir gelmez. Belki hadi bir 20.000'e yemesi içmesiyle belki bir araba falan da alacak falan biliyorsunuz burada. Yıllık. Yıllık bu para. Ve 8.000'e okuyan oldu 10.000'e. Bunlar ama bakın yanlış anlaşılmasın. Bunlar 35'ten düşen, 40'tan düşen, 50'den düşen. Ha çocuklar da süper çocuklar değil. SAT'den yani kendileri biraz öğrenciler dinliyorsa bizi oradan bakabilirler. Mesela birinin SAT'si 1340'tı. Birinin SAT'si 1270'ti. Birinin SAT'si 1250'ydi. 1000 değildi. Ya da 0 yani hiç SAT'siz başvurmadık. Bunların bir SAT'leri vardı. Ve dediğim gibi 10-12'ye başvurduk. Bunlardan 7 tanesi 8 tanesi de kabul aldı. Çünkü Harvard, Yale'de isteyenler oluyor. Ben ama biraz straightforward yani doğrudan söylüyorum. Ya olmaz sana bu yani büyük ihtimalle olmayacak. Yani senin Türkiye'de almadığın dersler var. SAT'in de yüksek değil. Ama senin gönlün olsun diye başvurduk. Onların dışında hepsinden kabul aldık ve seçtik. Gene ilk 100'den 120'den kabuller bunlar. 80. okul, 75. okul falan. Girdiler geldiler. New Jersey'de okuyorlar, Texas'ta okuyorlar. Burada Georgia'da, Atlanta'da okuyorlar. Florida'da var. Oradaki okullar da çok güzel. Peki Erkan, yani neden çocuğumuzu mesela Amerika'da okutmalıyız? Yani buradaki üniversitelerin avantajı ne? Yani daha iyi eğitim, Evet, İngilizce, evet. ne bileyim şey mi, sosyal faaliyet ya da sosyalleşme mi? Evet. Ne yani? Şimdi ben de Cazip uluslararası olan. öğrenciydim. Hı hı. Ben de 25 sene önce geldim buraya. Uluslararası öğrenci geldim. Ve işin komik tarafı yani ben master doktora da yaptım. Üniversite hocalık da yaptım. Admission officer, kayıt ofislerinde de çalıştım. Aynı zamanda iki iş beraber yapıyordum. Ve çok komik tarafı ben Amerika'ya geldiğim zaman İngilizce bilmiyordum. Yes, no, okay, how are you, how old are you, how tall are you? Bu kadardı. Şimdi sonra doktora yaptım ve ben social science'da yaptım. Yani fizik, kimya da değil benimse eğitim alanında yaptım doktorayı. Benim geldiğim sonuç şu. Üniversiteyi de bir tarafa bırakın. Burası bir hayat tecrübesi. Yani dünyanın öyle ya da böyle sevin sevmeyin burası bir süper güç. Muazzam bir ekonomi var. Kozmopolit bir ülke. 320 milyon nüfusu var. Çok iyi üniversiteler var. Dediğim gibi sevin sevmeyin. Burası bir hayat tecrübesi. Ben kesinlikle adam İngilizce bilsin bilmesin. Ben diyorum ki kardeşim Amerika'ya gelin en az 3 sene. O da master. 2 sene okuyun. 1 sene de OPT işte CPT dedikleri çalışma izlerinizi alın. Üniversite 4 yıl. Gene kalın arkasından OPT yapın. Kalın burada biraz. Bu bir hayat tecrübesidir. Bu bir vizyondur. Anlatabiliyor muyum? Ha eğitim kalırsınız sonra uzun vadede kalırsınız kalmaz. O size kalmış. Ama Dönersin ülkene faydalı olursun. ha, dönersin Yani. ülkene ya burada da kalıp gene ülkene faydalı olabilirsin. Yani onda bir şey yok ki. Tabii, Burada tabii. da burada da ülkeni temsil edersin. Anlatabiliyor muyum? Yani çünkü bize insanlar soruyor. Sen işte ben vatandaşım ama ben Turkish American'ım ben. Türk'üm ben diyorum. Anlatabiliyor muyum? Şimdi böyle bu bir tecrübedir. Siz gururla mesela doktora aldınız diplomanızı. Bu diploma veya master aldınız veya lisansa. Bu diploma siz ölünceye kadar sizle beraber. Ben Amerika'da bulundum. 3 yıl, 5 yıl şunu yaptım, bunu yaptım. Bu bir tecrübedir. Bu bir nasıl bir vizyondur. Türkiye'ye dönersiniz. Orada ona göre iş yaparsınız. Burada kontaklarınız olur. Ona göre bir bağlantı yaparsınız. Ticaret yaparsınız. Eğitim alırsınız vesaire. Bunlar dediğim gibi üniversitenin dışında da mesela siz burada yaşıyorsunuz. Üniversiteye gitmiyorsunuz. Ama bu muazzam bir tecrübe sizin için değil mi? Bir zevk değil mi? Ben işte insanların bunu yaşamasını istiyorum. Yoksa 2 haftalığına gelirsiniz, görürsünüz. O değil. Yaşayacaksınız. Deneyimlemek. Enstitülerine gideceksiniz. Deneyimi burada bir ev Hayatın içinde kiralayacaksınız. olacaksın. Hayatınız içinde olacak. Araba alacaksınız. Araba kullanacaksınız. 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl kalacaksınız. Bence bu çok değerli. Süper bir iş yapıyorsun bence. Yani çocuklara böyle üniversite yolunda yardımcı oluyorsun. Peki şimdi veliler eminim ki bu videoyu izleyen insanlar diyecekler ki tamam hocam güzel anlatıyorsun da bize ne olacak? Bize ne işin? olur bu işin? Bu işin Ya, maliyeti var mı? Dediğim gibi. Bize? Danışmanlık ücretleri nereden nasıl Danışmanlık ücretleri aslında bizim verdiğimiz fiyat insanlar bize biraz şey bakıyor. Yani çok ya bu kadar uyguna yapılır mı diye bakıyor. Fiyatı söyleyeceğim. Aslında bu fiyat başlangıç fiyatıdır. Aha.
öğrenciden öğrenciye biraz Ha, değişiyor. herkese göre Herkese diyor, master başkadır, doktora başkadır. Geçen Amerikalı doktor, buradan öğrencilerim vardı benim. Daha doğrusu geldiler. Aradılar, bir mail attılar. Bizim danışmanlık istiyoruz. Ama onlar da ne istediğini bilmiyorlar. Yani danışmanlık istiyoruz, tamam güzel. Oturduk çocukla. Çocuğun sıkıntısı ne biliyor musunuz? Niyet mektubu yazamıyor. Personal statement veya student essay diyorlar. Bir de supplement. Okulların sorduğu bazı sorular var. Bunları yazamıyor. Daha doğrusu tereddütleri var. Ya ortalaması var, o ekstra kür, her şeyi var. Bunları yazamıyor, takılmış. Şimdi ona yaptığınız fiyatlandırma farklıdır. Ve biz demedik yani, ya sen onları boş ver, biz her şeyine bakalım bilmem ne demek. Senin ne ihtiyacın varsa biz onu veriyoruz dedik. Onunla biz 2 hafta kadar çalıştık, bitti. Onun parası apayrı bir şeydi. Fiyatlar, danışmanlık, kişiye özel eğitim danışmanlığı bizde $4.000'dan başlıyor. Tamam. Bu rakam ama 6'yı 7'yi geçmez. Okey. Yani çok kompleks olmadıktan sonra 6'yı 7'yi geçmez. Tamam. O zaman senden şunun sözünü de istiyorum Tamam. madem öyle. Kanalımızda videoyu izleyen bu videodan, şimdi ben bu videonun altına senin bütün iletişim adreslerini yazacağım. Sana yazdıkları zaman desinler ki biz Erdem Baş'ın YouTube kanalından geliyoruz. Evet. Videonuzu izledik. Evet. Çocuğumuza sizden danışmanlık almak istiyoruz. Onun selamı var. Tamam, O zaman bir ufak bir indirim yap lütfen. yaparız. Tamam mı? Yaparız. Benden. Tamam. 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 Çok güzel. Bu sözü de aldıktan sonra. Hiç Yani problem değil. anladığım şu, çocukları gerçekten böyle belki uzun çalışıyorsunuz. 3 ay, 5 ay, 1 Tabii, sene. çok 2 uzun sene, söz. ondan Evet. sonra ve bu aslında ücreti de bir ücret alıyorsunuz, o 1 senelik. Yani hani şey değil. Evet, sürekli Yani- devam ediyor. Evet. Ayakkabı yani- satmıyoruz. Ha. Ayakkabıyı sattık, gittik, Aldık paramızı, bitti, yok. öyle yok. Evet. O devam ediyor. Tamam, Benim süper. üniversitede okuyan, şu an öğrencilerim var, buraya geldi master yapan. Bir şeye takılmış, finansal bir sıkıntısı olmuş. Dedi ki ya hocam nasıl bir çözüm yapabiliriz? Oturduk, gene konuştuk. Yani şunu yaparsın, bunu yapar, şu maili at, şu bölümü at. Oradan belki sana bir scholarship çıkar, burs çıkabilir, şunu yap, bunu yap diye. Biz devam ediyoruz öğrencilerimiz. Yani muhabbetimiz bitmiyor yani. Tamam, harika. Umarım faydalı bir video olmuştur. Benim çok ilgimi çeken bir alan bu. Malum şey diyoruz ya, bizim de kızımız var, büyüyor ve bu dönemler bize de çok yakın zamanda gelecek. Gelecek, yani. evet. Artık böyle bir danışmanımız da var bizim. Beraber hazırlayacağız ve üniversiteye inşallah. O günleri görürsek artık. Efendim çok teşekkür ediyorum bizi izlediğiniz için. Lütfen videomuzu beğenin, likelayın, arkadaşlarınıza önerin. Böyle üniversiteye göndermek isteyen arkadaşlarınız, yani çocukları varsa bu videoyu onlara da gönderin. Onlar da izlesinler, onlar da faydalansınlar. Ve Erkan'a ulaşın. Bu videonun altında açıklama kısmında bütün bilgiler var. Oradan ulaşın. Size ufak bir indirim de verecek. Bizden bu kadar efendim. Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür Bana ederim. vakit Çok memnun ayırdığın oldum. için. Çok güzel bir tesadüf. Bir kahveyle başladı her Evet, şey. evet. Umarım hayırlara vesile olur yani. Güzel Evet. olur. Kendinize iyi bakın efendim. Hoş kalın, hoşça kalın.